Qojan awıldan bir jaqsı tamasha usınıs kelip tur. Aqırına deyin kóriń, minekey, мощный jerleri, 75-tiń jolında júdá ájayıp, biyik qılıp salınǵan keńshilik, minekey, 8 sotik átirapındaǵı jerler qorshalanǵan, tis-tırnaǵı bekkem, sıbalǵan, toqları tartılǵan, aynaları qoyılǵan, usınday imarat satılmaqta. Bir emes, eki emes, altı xanalı boladı. Altı xanalı, kirip kele beristen usınday bir tárepinde asxanası, usınday bir tárepinde miymanxanası, xolı bolıp baslanadı. Shay iship awqatlanıp otırıw bólimi usı tárepte, al bul tazalıq buwını dep aytıladı. Nesip etsin, jetkersin deymiz bárshe-bárshege. Tas gerbishten órilgenlerin de kórdińiz. Minekey, tóbelerinde bastırılıwları ideal. 680 million som, qaytaman, kelisemen, keliń, kóriń, sorań, qatıp qalǵan jeri joq. Jaqsı bir jerde toqtap, sizge satıp, atıńızǵa ótkerip beremen dep turıptı. 93 kodı menen 773 86 00 hám de 99 kodı menen 474 00 48 nomerine shıǵıw arqalı satıp alıw jolların kóresiz. Keyingi usınday ájayıp úylerde kóriskenshe, saw-salamat bolıń, bizden uzaqlaspań, jaqsı-jaqsı videolardı kútip otırsańızlar boladı.